Magrasyang abak pu karing sabla, magrosaryu tamu. Indung alang musing keka ke daralung, banaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Yampang tala reting limang misterios ning ligaya para king kaligtasan ning bawat metung kaniting panaun ning pandemya ning coronavirus. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Para karing kaladua da ring meyangu na bie pauli niting pandemya ning coronavirus. Ipanigapu tala naman ring kapatad tamung atyu king masipit a pamangailangan kaniting panaun ning krisis. Antimurin para king kapayapan king bansa tamu at king mabilug a yatu, at para king kayangganan niting pandemya ning coronavirus. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. pasibayu pu mayap a yabak karing sabla. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Mark Vincent Cruz, a manuknangan Barrio Bulaon, City of San Fernando, at Miss Camille Pare, a manuknangan Baliti, City of San Fernando. Makatakdang kasal king September 12, 2020, a maganap king Virgen de los Remedios Parish, Baliti, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu ding magsadyang miordinan anting diakono. Sem J. Car Zuniga Silva, a anak da ri Carlos Silva at Mrs. Victoria Zuniga, a manuknangan Northville, Malpitic, City of San Fernando. Sem John Zenon Dizon Tulio, a anak da ri Mr. Ariel Tulio at Mrs. Janet Dizon, a manuknangan Saint Peter Village, Kamuning, Mexico, Pampanga. Antimurin Sem Jefferson Gambito Bacani, a anak da ri Mr. Francisco Bacani Jr. at Mrs. Susan Gambito, a manuknangan Pulung Masle, Guagua, Pampanga. Makasadya lang miordinan anting diakono king September 23, 2020, alas 9 na ning abak, a maganap king Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Iyabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Adelina Batak, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Erwin and Bobby Salalila, Eduardo and Lita Salalila, Leo Galura, Renato Garcia, Alwin Garcia, Sidney Guevara, Sheena Marie Guevara, David Guevara family, Meren Timbang, Carmelita Garcia, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Harold Valenzuela, Cherry Gamboa, Benjamin Singinan, Nelson Drugstore, Miss Corazon Nicdao, Zina Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Evelyn Uy, Nancy and John Michael Dimabuyu, JD and Maricel Madlambayan, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labong, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Benji and Jenny Medina. Para king birthday da ri Maria Ansing Carlos at Renato Mamukud. Para king quick recovery da ri Maria Baluyut, Sylvia De Leon, Pong Yumul, Dory Garcia, Ryan David David. Para king kaladua da ri Alejandro king kayang 8th death anniversary, Archie, Cesar king karelang 1st death anniversary, Elaine, Francisca. Para king 9 days nang Mark Anthony, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Emeteria, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Gloria, Rosalia, Emmanuel, Jeremias, Juan, Juana, Beatriz, Leonor, Nicasio, Jesus, Herminia, Joaquina, Tatang Mau, Candido, Luis, Rolando, Pantaleon, Irene, Eprosina, Gorgonia, Flora, Almario, Irma, Tatang Mau, Francisco, at Javier. Atyu tana pu ngeni king ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king ka-20 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing babaing Cananea, ya sanang kekatamung maging uliran king pamanalangin, mitmung kababan, mitmung pamagkupamilit, at migit king sabla ing pamagpursigi na, uling akamalan ne at kaluguran ing keyang anak. Yabe tala naman pu kaniting misa ing kaladua na ning metung karing kapatad ming pari, i Monsignor Francisco Lansang. Dati tamu pung Vicario General at retired priest ya. Ba ta ngan pu ngening maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu, sisian tala pamu, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, kaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kapilan man malugud a Ibpa, ing lingap mu lalagpas karing angganan ding lahi at bansa, miraras angga karing pusu ding sablang mabie. Mananu na sanang ding pader a bibili na ning makapaunang pamanatul pilatan mi, malasak la lalam ning alino ning makayatyat mung gamat. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, e na lumuat iligtas da kayu, inya daptan yu itang mayap at matulid. At sasabian na ning Ginu karetang taung dayuan a meging dake ning balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampong mangiling king aldo ning Sabat, ampon tapat tutupad king keyang kasunduan. Idara ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring aying sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templo ku para karing sablang tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ning meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pigkalub nang kaligtasan. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Bustan mu lang bansa tumula at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Panuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ikayung pagano, oyni ing asabi ku kekayu. Mipadala ku karing pagano anting karelang apostol, at ipagmaragul ku ing kasuyuan ku kekayu. Mekad king kapamilatan na niti ding kanakung sariling kalahi, apangalaluan da kayu tungkul king lingap ku kekayu at king paralan a yan malyari ku lang iligtas ding aliwa karela. Nung kanitang ding kalahi ku misakwil la, ing yatu naman milapit ya king Dios. Pota kayang matanggap lang pasibayu keya, nanu ing maging bunga na niti? Alang aliwa, nune ing pangasubli rang bie ring taung mete na. Uling e biasang manaliwa isip ing Dios tungkul karing keyang pipilinan at panuanan. Tungkul naman kekayung pagano, kanitang minuna, e kayu mamintu king Dios. Dapot ngeni, tinggap yu ing lunus na ning Dios, uli na ning e ra pamamintu ring Judio. Makanyan mu naman, uli na ning lunus a kekayung tinggap, ding Judio ngeni, e la mamintu king Dios, ban ila naman malyari lang kamtan ing lunus na. Uling pepaburen na lang mengabihag ning Dios ding sablang tau king karelang kapanyalangsangan, ban malyari nang ipakit karela ing keyang lunus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesus penaral ne ing mayap a balita tungkul king kayarian ning banua, at ing pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanamdaman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan neng Jesus ing Genezaret at minta ya king sasakupan da ring siudad ning Tiro at Sidon. Ing metung a Cananeang manuknangan king lugal a ita, linapit ya keya, at nganang dinalung, "Makamal a Ginu, Anak nang David, malunus ka pu kanaku. Alipina ne ning demonyu ing anak kung babai, masakit yang tutu daralanan." Dapot, e ne bitasang pekibatan Jesus. Linapit la ring alagad at pekisabi ra keya, "Palakwan yu ne, e na katamu patugutan tutukyan, at tutu yang masigla." Kanita, nganang mekibat Jesus, "Mituburan ku bukud mung karing tupa nang melili ning Israel." Panandam na kaniti ning Cananea, linapit ya't siniklod king arapan nang Jesus. "Saupan yu na ku sa pu, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot mekibat ya i Jesus, "E mayap ing kuanan ing pamangan ding anak at yugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu, makapangan no man king mugmug a mangayugse king lamesa da ring karelang amu." Kanita, nganang mekibat Jesus, "Babai, katibe mu kasalpantayanan, matupad ing kekang aduan." Kanita mu rin, kinayap ya ing anak ning Cananea. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Siguru pu 2 or 3 years ago, mekapagbakasyun kami, kami ngan pung mipapamilya. Malagad mung tutu kasi e na ku man pwedeng weekends, ila naman e la pwedeng weekdays, na pung kasakit pitugma ing kekaming schedule. Mekapagbakasyun ke pu keng matas a bunduk, balu yu ne siguru nung nukarin ya ita. Keta pu king manyaman a klima na ning Baguio, ne pu. Well, pota pung miraras ku Baguio, e pwera mu itang manyaman ya ing klima, santing ing akakit ing tanawin, Pwera kanita ing metung a enjoy kung ustu, ala pung makakilala king paring mataba. Agyang nu ya munta, ala pu itang, "Among, good morning." Ala pu itang, "Among, ti ku pa sa kesabi," ngana itang neng kai, agyang day off mu na, di pa mu rin katok, "Among, atin ke pung masakit," tang makanyan. So, alangan pu ita, nya pin sabi ku, stress free. Potang atsu ka king Baguio, uling alang makakilala keka. Simba ku pu, kalupa na mu ning misa tamu ngeni, atsu ku mu, metung kare luklukan, ni alang makakilalang metung kare sisimba, pari ya pala, ne pu. At kaybat mi sinimba, menagkat la pu keni king Burnham. E wari pu dakal a rides, rides ken. Aro, kaba pung milay no rening pangunakan, mamagbisikleta la. Ining metung kareng pangunakan a medyu matua na, e rugu makapagbisikleta. Bakit, ngayu? Tatalnan ne pu ing stroller na ning anak na. Bali apu mi ne, ne pu. Pero akakit ku kaya, bisa ya. Buri nung abayan deng pisan na. Anya ngaku sinabi, "Sige, inang," ngaku, "abayan mu na la reng pisan mu." "Oy," nganaku pu, "aku nang bala," ngaku kaya, ne pu. O, mekiabe ne pu. Yaku naman mu, atin na ku mag-exercise, ilakad ke pa ing stroller a ini. Linakad ke pu ketang Burnham makanyan. Yanapin man ne pu. Kanyaman, alang makakilala kaku. Ngana sinabi na nitang metung babai, "Manong, Manong," ngana, "bili ka ng orange," ngana kaku. "Ay," ngaku, "hindi na ho." "Ay, Manong, masarap po ito," ngana, "galing pang Sagada," ngana, "very sweet," ngana. E di lalasa la pana, pawas, ngaku. Very sweet. Ali, very sweet pala ing amanwan. "Ay, hindi ho, hindi ho. Ako, may kasama akong bata," ngaku. Lakad-lakad, nyaman, ngaku. Alang makakilala kaku. Pinandit, ngana ning metung, "Kuya, kuya, masahe," ngana, "masahe," ngana. Dakal pung makanyan karin e. "Hindi, hindi," ngaku. "May kasama akong bata." Sige, lakad-lakad. Kanyaman, lawen-lawen ku pu ing tanawin, nakarimla, pinandit, "Among!" ngana. "Ay, ay, ay, ay. O, ating among keni," ngaku. Diyos ku, ini na pin ing amanwan ku, ating mekakakilala kanaku, ne pu. Pinandit, ngana, "Among, atsu ka pala keni," ngana, "makabakasyun ka," ngana. At nganang sinabi, "Ay, mab, namu ikit da ka, Among," ngana. "Kasi sinimba ke Manaoag bayu ke menik keni, mekapanyali kaming malalarawan," ngana. "Mab, namu ikit da ka, pa-bless mi la keka," ngana. "Tampalingan ke yata ini," ngaku. "King kanyaman kung magbakasyun, papag-obra na ku." Well, I was not expecting to perform my ministry, uling atsu ku pu king Baguio. "Lagway, lagway," ngana kareng anak na, "kuanan yu retang penyali tamu," ngana, "pa-bless ta la kang Among," ngana. E, it's total blessing mu naman. Nya ita sabi ku, "Ala ku pung holy water," ngaku, "kabud ku na la i-bless kanyan," ngaku. "Okay mu pu ita," ngana. Malagwat salita, a-bless ku la pu. Pinandit, apansinan ne ing stroller. Ngana kanaku, "Among," ngana kaku. "Ay, madadamonyu sa ini," ngaku. "Karok na isip," ngaku. Ngaku keng sarili ku, "Hoy, hoy, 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 hoy," ngaku. "Bayu ka misip nung nanu man," ngaku. "Apu ke yan," ngaku. "Anak ne ning kanakung pangunakan," ngaku, "reta magbisikleta la keta," ngaku. Ot meg-explain na ku, meg-explain. Kaybat na nita, o bala me-stress ku. O lalu ku mepagal, ngaku. E ku man mepagal keng pamag-bless, karetang pamag-explain kaya. O bakit? O defensive kaya. Pero ngaku pin sasabi, I was expecting na makabakasyun ku, stress-free, ala kang makaing isipan, lakad-lakad ka karin, o bigla-bigla, mig-bless ku. Bigla-bigla, mag-explain ku keng metung a tau. Kaluguran kung kapatad, medyu balamu mu wari, anti ya siguru ining karanasan na ning Ginu. Kasi kaybat na pu kanu, likwan ne ing Genesaret, ngana, minta ya king syudad, linabas ya king sasakupan na ning Tiro at Sidon. This is a non-Jew region. Anya pin, e naman expect na manaral ya, pakayap yang masakit. Ala, basta ing balu na mu dumalan ya karin at alang makakilala keya. Uling, e no man Hudyu, ala namang makakakilala keya. Pero, anyang lalakad ne, aro ing babaing Cananea kinulait ya. "Jesus, anak nang David, malunus ko pu king anak ku, alipinan ne ning demonyu at masakit yang tutu daralanan." Kaluguran kung kapatad, ining Cananea ngeni, atne king kasanting a pialimbawanan king kekatang pamanalangin. Bakit ngatang sumabi? Metung yang ima e. Ing ima makasadya nang daptan ing sabla para keng anak na. Agyang nanu pa ita, ne pu. Agyang pang damdaman ta keng ebanghelyu, nanu ing milyari, mumuna, e ne man sikasu ning Apung Ginu. E ne man binuldan, ne pu. Kadua, ngara rening alagad, tabi mu ne. Nanung ne kasigla, at kaybat e na kata patugutnan yan, ngana. At itang katlu, itang maragul a insultu, ne pu. E yata mayap, ngana, dintang ku para karin mung malilili nang anak ning Israel. E mayap ing ibie ing pamangan da ring anak karing asu. Tunggal-tunggalan ta la pu. Mumuna, nganang sinabi, e ne pu sikasu. E ne man binuldan. Keng pung philosophy, nga tatandanan ku, this is the greatest insult a malyari mung ibie king metung a tau. Itang atyu ken, pero balamu ala ka. Magsalita ya, e ra ka daramdaman. Atin ya pung paiwatig keka, e, anti ka mung ala, you do not exist. O, ita pu ing masakit diling insulto, ne pu. Itang non-verbal. Pero ining babai ngeni, tinuknang ya, ali ya. Nya pin pu, e pepatugut e. Nya mesora la rening alagad, nang sinabi ra, tabi mu ne. Kasakit na pu nita, pitabi-tabi ra na ka. Bisa ka pa? Ali na ka. Mekad sabian mu, nung e ka bisa, e di ali, nga mu. Pero ali, tatabi ra ne, ala ya pa mu ring patugut, tutuki king Ginu. Ating katataulian, verbal insult na. Nanung sinabi na, e mayap ing ibie ing pamangan da ring anak karing asu. Neng ari mung sinabi na, ala kang karapatan keni, babe, ngana. Uy, tana e. Agad kong maili. E pu maragul a insulto ita, ne pu. Karagul a karagul a insulto, pero tinuknang ya, ali ya. Persistent prayer, ne pu. Agyang pang pekababa-baba na ning sarili na. Agyang pang nanung pamanlait gewa ra kaya, menatili ya pa mu ring manalangin. Menatili ya pa mu ring lalapit king Apung Ginu. Bakit? Wa, balu na, ala yang karapatan manyad king Apung Ginu. Uling e ya Hudyu, Kananea ya, kalaban ya, e ya kasangga. Pero ing asahan na, ing panaligan na, ya pin ing kayapan na ning Ginu, ya pin ing ganakan na ning Dios. Karin ya pu makakapit ining babaing Kananea king Ginung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin nandin, metung yang masanting a pialimbawanan king pamanalangin ing babaing Kananea. Napun pu, August 15, ale? Nung lawen me, 5 months na pu magumpisa tang mamag-lockdown. Pero, even before that, pangadyan ta ne pu ing Oratio Imperata. Manalangin tana, masipit tanang manyawad magparalampu king Apung Ginu, sana milako na ing sablang a iti. Neng kai mangapakutang ka naman keng sarili mu, neng kai potang mangadi ku, "Lord, nanu pa pung kulang?" ngaku, para milako na at mitabi ing sablang a ini. Kasanting na pung paganakan ning babaing Kananea, ne pu. Munang dili, it is not our right to ask for that. Na balamu mu, "Ginu, miras ing COVID kekami, lako mu ini." Ay, balamu mu, inutus me pa ing Apung Ginu, balamu mu, karapatan mu, na gawa ning Apung Ginu keka ita. There is a very, very thin line between a right and a privilege. What we're asking from God is a privilege. Pribilehiyu, ing grasya na ning Apung Ginu. Na e tamu ngan pangaintuliran, pero balu tamu maganaka ya, balu tamu malugud ya, balu tamu mapamakalulu ya. O ita ing mumuna, karin ya lunto ing matibe kasalpantayanan. Pitabi-tabi ra ne, pi-etsepuera ra ne, ne pu. Neng kai isipan tamu, pakiramdaman na ku kaya, o tagal lang e na ku man sikaso, ne pu. Pero ali, itamu kailangan alang patanat, e tamu susuku, e tamu masisira lub king pamanalangin. O inanu mu ning pabanwa tayang pangadyan ning Oratio Imperata, ing importante, manyawad tamu king kasaupan na ning Apung Ginu. At itang pekatauli, itang insultu a tinggap na ning babai. Potang ini pa ing kailangan tamu. kapakumbaban, nung malyaring pakababa-baba taya ing sarili tamu arapan ning Dios. Tutal, arapan na, ala ta naman talagang pagmaragul e. Pero neng kai, atsu pa burin tang pamagmaragul, tang, ay, agyu ning tau yan. Agyu neng gawang vaccine, agyu nang makanyan, makanyan, makanyan. Pero, potang kailangan ta pang mainsultu. Ala kang kwenta. Ala kang agawa. Ala kang arapat nung e ya kayabe ing Apung Ginu. Kailangan tayang pakababa-baba pamu ing sarili tamu. Kanita na ikit Jesus anyang pekababa na ning babai ing kayang sarili, ing matibe nang kapanaligan at kasalpantayanan. Mabiasa tamu kening babaing Cananea ngeni, wa, ala tang karapatan arapan ning Dios, pero manalig tamu king kayapan, ganaka na at pakalulu. Wa, arapan ning Dios, ala tang kwenta, pakababa-baba taya ing sarili tamu, pero kanita na na katamu manlakwas luguran, pakamalan at pagmalasakitan ning Apung Ginu. At king katataulian sana, kaybat ning sablang a iti, ngana ning Ginu kekatamu, Anak ku, katibe yu kasalpantayanan, mipagkalub ing aduan yu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa, a mibuklat king keyang pusu at pibale-bale karing sablang magdulap keya. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia maging malingap ya king bie at pamangailangan ning yatu ngening kasalukuyan, at atuklasan na la king keyang inspirasyun ding dalan painturu king kapanaligan Kristiano, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban mikalugal king makalaganap a iglesia, para king kultural nang pibandian ning balang bansa, at para king pamipasyag king metung mung parehung kasalpantayanan king miyayaliwang lengguahi at porma ning pamipahayag, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ding Judio, ing minunang balayan a inaus ning Dios, akit dang matupad ing karelang kapanayan at misan a aldo atuklasan de i Kristo anting karelang talapagligtas, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban abuklat ta la ring kekatang pusu't pibale-bale karing masakit tanggapan, ding dayuan, takas, ding alang kapanintunan at kalulu, biktima ning kalibakan at pamipasakit, ban gawan tamu ing kekatang agyu, ban iyabe ta la king makatau at makakristianung kapamisanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ita ngan atyu keti, mikamasabal tamu naman karing ala keti, uling miwale la king Santa Iglesia, ban ding kekatang bie ipahayag de i Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, e mu sana paintulutan kapilan man ing maging metung keng makabukud at makagyu namu king sariling grupu, nune bagkus gawan mu keng metung a tune komunidad a makabuklat karing sablang tau at king sablang pamangailangan, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu iting kekeng sakripisyu anting metung a banal a pamilibayan regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami, tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inyang ami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, lalu na i Among Pax Francisco, a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, ban kambe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu pu karing panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Bawat uni ng ibon sa pag-ihip ng hangin, wangis mo'y aking natatanaw. Pagdampi ng umaga, sa nanlamig kong kalamnan, init mo'y pangarap Karing pung sablang e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus, papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu ming ibie mu iti, ban kanita antimo karin king Cana ning Galilea, makapagvali kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning Tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan ming amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus king tula ning pangasubling mie. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramentu, pakisanmetung mu kami kang Kristo. Kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis keya keti king yatu, apakiabutan mi naman sanang makirake king ligaya na karin banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Nang milabasan pu Domingo, binie mi ing financial report da ding April, May, and June. Oneng ing July pu, mepupus ne naman, alus kapitnan ne pu ing Agosto, ali pala, migit neng kapitnan ing Agosto. Anya, ibie mi ya pu ngeni ing financial report for the month of July. Statement of income and expenses for the period ending July 31, 2020. Income derived from mass collections, 33,747 pesos. Mass intentions, 19,620 pesos. Baptism, 19,500 pesos. Canonical documents, 1,700 pesos. Donations, 6,100 pesos. So the total gross income for the month of July 2020 is 80,667 pesos. Operation and parish rectory related expenses. Operational expenses, salaries of personnel, 26,000, stipends, 20,000, subtotal, 46,000 pesos. Parish rectory related expenses, meals and subsistence, 23,000, utilities, 25,873 pesos and 9 centavos, fuel and transpo, 5,000, communication allowance, 3,000, miscellaneous service cost, 2,000, miscellaneous others, 80 pesos. Subtotal, 58,953 pesos and 9 centavos. So the total operation and parish rectory related expenses is 104,953 pesos and 9 centavos. Deficit for the month of July, 24,286 pesos and 9 centavos. Deficit for the months of April, May, and June, 162,542 pesos and 4 centavos. Total deficit, April, May, June, and July, 186,828 pesos and 13 centavos. Parish funds. Funds available as of June 30, 2020 is 40,731 pesos. Expenses, church expenditures, 4,489 pesos. RQS, further studies, 10,675 pesos. Total expenses, 15,164 pesos. Fund balance, 25,567 pesos. Total funds available as of July 31, 2020 is 25,567 pesos. Pasibayu pu, dakal pung dakal a salamat king babie yung suporta king kekatamung parokya. O, makanyan ko pu itsura. Wala, mengalugi tamu ne pu e. Aku na pin e tamu pu migaganaka, e ta magmalun, bibangun ya ing bulaun, nana. This will be very temporary mu sana, sana datang ing aldo, aku pin akabyusan taya. Anta mu pu mas malino ya kekayu, let us compare deta pung collection sa nyang normal ing sitwasyun. Apansinan ye pu, 33,000 for the whole month. For the whole month, ne pu. Ala ya man one-fourth keta pung ordinary tamu pung mass collection anyang masalese pa ing panaun. At ing expenses tamu, yang nanan mi pung mamaluktut keng kumut, ngana pin maiksi, o yan. E mu naman talagang anak ku e, kasi e naman mabawas ing expenses. Deng sweldu, pasweldu kareng personnel, the same. E ku naman nasabi keng SPLAP ku, ditak la pu sinimba ngaku, bawas na ing kuryente ngaku. E pu malyari, it's the same, ne pu. Ing paring mataba, meyayat ne. Alya pa naman, ne pu. Anya, okay mu yan. Anya, sana pu, abe-abe tamung magtiis kening kabilyan a ini, abe-abe taya pung lampasan, mikabus tamu mu rin pu. At king pamisaup-saupan tamu, keng pung gadaka ning balang metung, pasalamat kami pu karetang mamag-donate. Ngeni pu kasi atin tana naman ketang GCash, lulub na la naman pu ring mapilan a donations, apapamayad mi na la pu kareng keng communication tang allowance, karin ne makakua, deta pung kekatamung internet, karin ya naman pu mababayad ngeni. Dakal pung dakal a salamat kekayu pu retang mamamunta rugung mamamye donations, lalu na pu tang akit de ing deficit. Dakal a salamat keng malasakit yu pu king parokya ning Mayap a Pastul. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Lukluk ta pa mu pu. Mimingat pu lagi.